Wiemy już, jak w teście stworzyć pytania polegające na opisywaniu ilustracji w taki sposób, że pod ilustracją mamy etykiety i te etykiety mamy umieścić w odpowiednich miejscach, ale te miejsca są wskazane na ilustracji, czyli są to te tak zwane hotspoty. Nie da się żadnej z tych etykiet umieścić w innym miejscu niż tylko w jednym z tych hotspotów. Można to oczywiście zrobić poprawnie albo błędnie, ale nie da się etykiety umieścić poza tymi trzema wyznaczonymi miejscami. A jak zrobić podobne pytanie, ale w taki sposób, żeby student nie miał na obrazie żadnych wskazówek dotyczących tego, gdzie te etykiety mają być upuszczone. Na przykład, tak jak tu. Mamy dokładnie tą samą fotografię, te same etykiety, ale zadaniem studenta jest umieścić te etykiety i może to zrobić w dowolnym miejscu na obrazie, czyli równie dobrze może te etykiety umieścić na przykład tutaj, mimo że tu żadnego hotspota nie ma. Oczywiście tylko jeśli umieści tą etykietę na przykład w tym miejscu, będzie to poprawnie, ale nie ma żadnych wskazówek na obrazie podpowiadających studentowi, gdzie te etykiety mają się znaleźć. Jak stworzyć ten rodzaj pytania? Oczywiście na ekranie edycji zawartości testu klikamy Dodaj nowe pytanie i wybieramy z puli rodzajów pytań, tym razem nie przeciągnij i upuść na obrazek, tylko przeciągnij i upuść markery. I klikamy Dodaj. Wprowadzamy nazwę pytania, jak zawsze. Wprowadzamy również polecenie do naszego pytania. Wiemy o tym, że warto od razu wstawić punktację domyślną, taką, która będzie odwzorowywała ilość pytań, które poniekąd w tym pytaniu zadajemy, czyli zadajemy tak naprawdę pytanie o 3 szczyty i dlatego wstawiam domyślną punktację 3. Następnie w pole obraz tła przeciągamy ze swojego komputera fotografię, którą studenci będą mieli za zadanie opisać. I definiujemy markery, czyli te etykiety oraz obszary upuszczania. Markery wystarczy wpisać w tym przypadku te słowa, które będą do przeciągnięcia przez studentów. Może Kościelec wpiszę na samym końcu, a wcześniej zrobimy Kozi Wierch i Świnice. Za chwilkę się okaże, dlaczego w tej kolejności. Kościelec będzie najtrudniej stworzyć miejsce do upuszczania i dlatego zostawiam go na koniec. Oczywiście warto zaznaczyć również w większości przypadków, żeby te etykiety były zawsze mieszane, żeby nie były wyświetlane w tej konkretnie kolejności przy każdym podejściu do testu, tylko żeby ta kolejność była za każdym razem odrobinę mieszana. Odrobinę, ponieważ są tylko 3 elementy, więc tego mieszania oczywiście nie będzie za dużo. Możemy również zdecydować, żeby każda z tych etykiet była dostępna tylko raz. Gdybyśmy zostawili tutaj słowo nieskończona, to wtedy etykieta, mimo że już zostałaby przez studenta umieszczona na obrazie, to nadal by była jeszcze pod obrazem dostępna, więc każdą etykietę student mógłby wiele razy na obrazie umieszczać. Natomiast raczej w większości przypadków będziemy chcieli, żeby działało to pytanie w taki sposób, że kiedy już student wykorzysta jakąś etykietę, to żeby ona już nie była dostępna pod spodem. Teraz markery możemy już zwinąć i przejść do edycji obszarów upuszczania. Dla każdego obszaru upuszczania wybieramy najpierw etykietę, która ma być umieszczona na obrazie i następnie wybieramy kształt hotspotu czy pola, w którym ta etykieta powinna zostać przez studenta umieszczona. Czyli na przykład powiedzmy, że Kozi Wierch będzie miał ten poprawny obszar na obrazie wskazujący na Kozi Wierch będzie prostokątny. Jak widać, w momencie, kiedy wybraliśmy już ten kształt tutaj na dole w sekcji obszary upuszczania, wybraliśmy etykietę i wybraliśmy kształt, to wtedy ten kształt się pojawia tutaj w lewym górnym rogu. Możemy go przeciągnąć w odpowiednie miejsce i używając tego
kwadratu tutaj w rogu zmienić rozmiary tego obszaru. I teraz ten prostokąt wyznacza rejon, gdzie student ma upuścić etykietę kozi wierch. Jeśli upuści tą etykietę gdziekolwiek w tym rejonie, będzie to uznane za poprawną odpowiedź. Zobaczmy teraz drugi rodzaj kształtu, czyli na przykład świnica niech będzie o kształcie koła, ten rejon poprawny. Pojawiło nam się tutaj na obrazie koło, więc przeciągamy to koło mniej więcej na świnicę i powiększamy, ciągnąc za ten prostokąt, powiększamy, dopasowujemy ten kształt w taki sposób, żeby jak najbardziej pokrywał to, co faktycznie jest świnicą. Tak? Czyli to miejsce, jeśli student gdziekolwiek w tym polu upuści słowo świnica, to będzie to poprawna odpowiedź. No i trzecie słowo, trzecia etykieta to jest kościelec. No i kościelec jest ewidentnie trójkątny, więc nie będzie to ani koło, ani prostokąt, tylko użyjemy wielokąta. I w tym momencie, jak widać, tutaj nam się pojawiają od razu współrzędne trzech rogów tego wielokąta, tego naszego trójkąta w tym przypadku. To jest pierwsza współrzędna, współrzędne są rozdzielane przecinkami, a pary współrzędnych to są współrzędne wyznaczające każdy z rogów, odległość od lewej krawędzi i od góry obrazka. I pary współrzędnych rozdzielane są średnikami, czy pary tych liczb, które wyznaczają współrzędne danego punktu. I teraz łapiemy ten trójkąt, ten wielokąt i umieszczamy go na obrazku i następnie dostosowujemy mniej więcej tak, żeby nam obejmował kościelec. Tak, czyli gdziekolwiek w tym trójkącie, może troszkę tutaj za dużo, gdziekolwiek w tym trójkącie student upuści słowo kościelec, to będzie to traktowane jako poprawna odpowiedź. Zauważmy, że to jest wielokąt, więc niekoniecznie musi to być tylko i wyłącznie trójkąt. Może to być również wielokąt o większej liczbie kątów. Czyli gdybyśmy teraz do tego naszego wielokąta, który tutaj mamy, dodali czwartą współrzędną, czyli po średniku dodamy współrzędne czwartego punktu, to na przykład powiedzmy, że tak, ostatni punkt to jest 560 na 394, więc dodamy troszkę i damy na przykład 570,400. I w tym momencie pojawi nam się kolejny punkt w tym miejscu. O, tu mamy właśnie, tu mamy dwa punkty teraz obok siebie i możemy już te punkty dostosowywać całkowicie niezależnie. I w ten sposób możemy dodawać kolejne punkty w naszym wielokącie, czyli na przykład teraz dodajmy 600, czyli po średniku dodajemy kolejny róg naszego wielokąta i przecinkiem rozdzielamy obie współrzędne pionową i poziomą tego punktu, no i wtedy odnajdujemy sobie ten nowo wstawiony punkt i możemy go już w odpowiednie miejsce przeciągnąć. I w ten sposób bardzo precyzyjnie możemy sobie obrysować to, co jest traktowane, czy będzie traktowane jako poprawna odpowiedź w przypadku upuszczenia słowa kościelec. I to właściwie mogłoby być już wszystko, ale pamiętamy, że w poleceniu do naszego pytania zapisaliśmy, że jedna etykieta jest zbędna i nie powinna zostać wykorzystana. Czyli musimy teraz dodać taką zmyłkową etykietę, czyli jakąś nazwę szczytu, który nie znajduje się na tej ilustracji i nie powinien w związku z tym w ogóle być umieszczony. Czyli dodajemy sobie miejsca na więcej etykiet i dopisujemy kolejną etykietę, wpisując jakiś szczyt, którego na tym zdjęciu nie ma. Ustawiamy liczbę możliwych do wykorzystania egzemplarzy tej etykiety najlepiej na taką samą jak te wcześniejsze, czyli również jeden egzemplarz. I teraz uwaga, skoro tego szczytu na zdjęciu nie ma, to nie powinniśmy definiować żadnego obszaru upuszczania dla tego szczytu. Tylko dla tych pierwszych trzech szczytów powinniśmy mieć zdefiniowane obszary upuszczania. Natomiast
powinna być punktacja za to pytanie nie 3, ale 4 punkty, ponieważ 4 etykiety student musi zdecydować, co z nimi zrobić. 3 z nich musi umieścić w odpowiednich miejscach na obrazie, a jedną z tych etykiet musi zostawić pod obrazem i dopiero tak rozwiązane pytanie będzie traktowane jako rozwiązane w 100% poprawnie. I zapisujemy zmiany. Jeśli nasze pytanie tworzyliśmy wcześniej i w tej chwili zmieniliśmy tą liczbę punktów domyślną, to musimy również w quizie zmienić liczbę punktów i teraz nasze pytanie już jest gotowe. Kiedy wejdziemy w podgląd, to zobaczymy obraz z 4 etykietami, z czego 3 powinny być umieszczone na tym obrazie, a 1 powinna zostać pod obrazem.